Почитовани нащивителє, мили слухаче и патраче и шицки котри нас провадзице, предлужуєме нєшкайши вечар з ревиялну часцу, у котрей учуєце ище дзевец шпиванки. Шицки вони настали праве на тим фестивалу як нови народни композициї. На 30. ювилейней заградки направели зме викрок и пробовали шпиванки котри обдумани як народни, пременїц и приблїжиц их ґу гевтим котри воля дакус сучаснєйши звук. Вашо реакциї указали же зме нє погришели и же музика котра ту настала ноши у себе нєвичерпни потенциял у виразу и шведкове зме же форма презентованя часто укаже нову красу и швижосц шпиванки. Предлужуєме по тих шлїдох, прешвечени же идземе по добрей драги, бо окрем же и на тот способ збогацуєме музични скарб, стари шпиванки доставаю нови випатрунок, як и нову младшу публику котра ше упозна зоз скарбом котри настал на тим фестивалу. Того року зме пошли крочай далєй. Млади, алє уж афирмовани шпиваче, дзепоєдни аж и младши як наш фестивал, могли сами вибрац зоз 402 фестивалских шпиванкох. Дата им можлївосц же би нєшка вибрали одшпивац гевту котра им ше найбаржей пачи, котра им найблїзша, або котру запаметали зоз того фестивалу. То свойофайтови указатель же котри шпиванки дзечнє слухани и познати. Провадзиц их будзе Вельки народни оркестер Радио-телевизиї Войводини. Давни 1990. рок у нашим музичним швеце значни по вецей стварох. Теди отримана перша Ружова заградка, а праве на нєй наступела и ґрупа Роса, котра по нєшка остала по велїм нєпревозидзена. Шпиванка Чайки, котру ґрупа теди виведла, оценєна як єдна з найкрасших у їх репертоару. На текст Амалиї Хромиш музику написала Агнета Тимко Мудри, а за нєшка ю до аранжману облєкол Александар Дуїн. Ана Римар Симунович вибрала праве тоту шпиванку, котра по сензибилитету и зложеносци одвитує єй вокалним способносцом. Потим учуєце шпиванку Била ружа, котра настала 1994. року на пиятей Ружовей заградки. У ритме нїжного валцера музику зложела Магдалена Горняк-Лелас на слова Мариї Горняк. Же би заблїсла у новей краси и достала випатрунок яки вам презентуєме, постарал ше аранжер Мирослав Пап. Най пах найкрасшей билей ружи зоз нашей заградки стигнє ґу шицким нам, а за тото ше потрудзи талентована Катарина Кочиш зоз вершинску интерпретацию. Прелєтли чайки понад мой валал и ровни поля, нашу хижочку, принєсли поздрав мого милого, а я им махла з билу хусточку. Зоз сухим лїсцом цо на жем спадло, єшеньски пахи з поля нє стали, а по коляйох блатного коча и мойо чайки дзешка скапали. Ой, чайки, чайки, били билючки, чом же лєцице так помалючки? Ой, чайки, били билючки, ой, чайки, чайки, били билючки, чом же лєцице так помалючки? Ой, чайки, били билючки. Чи ше врацице ше барз нєшка знова радовала. У моєй заградки ружа розквитала, як сом ше барз нєшка знова радовала. У моєй заградки ружа розквитала. О, ружичко мила, найкрасша на швеце, рощи, розквитай у заградки в лєце. О, ружичко мила, найкрасша на швеце, рощи, розквитай у заградки в лєце. Даваш ми радосци, ружо моя била, яка ши ми красна и серденьку мила. Даваш ми радосци, ружо моя била, яка ши ми красна и серденьку мила. О, ружичко мила, найкрасша на швеце, рощи, розквитай у заградки в лєце. О, ружичко мила, найкрасша на швеце, рощи, розквитай у заградки в лєце. Кажде рано сонце ружо залївала, та ши ми вше красна била розквитала. Кажде рано сонце ружо залївала, та ши ми вше красна била розквитала. О, ружичко мила, найкрасша на швеце, рощи, розквитай у заградки в лєце. О, ружичко мила, найкрасша на швеце, рощи, розквитай у заградки в лєце. Мирослав Пап написал аранжман на власну мелодию, котру зложел на текст Силва Ерделя. Шпиванка „Пиєм винко” перши раз одшпивана на 12. Ружовей заградки 2002. року. Борис Маґоч заслужел свойо место у плеяди найквалитетнєйших хлопских шпивачох зоз свою єдинствену интерпретацию, а нєшка свой вокални квалитет потвердзи у виводзеню тей шпиванки. Любов як вична инспирация, найчастейша тема и при наших музичних творительох. Нє будземе на тот завод заводзиц статистику, алє любовни чувства найчастейша тема шпиванкох котри настали на заградки. Нїжну любовну шпиванку „Кажди вечар”, котру тераз учуєце, одшпива Ивана Чордаш, котра, гоч ма вельо менєй роки як сам фестивал, праве ту вираста и формує ше як одлична интерпретаторка. Музику и текст написала Мирослава Даждию, а аранжман Боян Милинкович. Винко горке пиєм, бо ме душа болї. Нє дали ми вжац дзивчину, цо шерцу по волї. Худобна є, так гварели, нє будзеш мац сталу. Ти, богачу, себе глєдай, най ма капиталу. Худобна є, так гварели, нє будзеш мац сталу. Ти, богачу, себе глєдай, най ма капиталу. Ой, богатство, ой, прекляте, чом шветом пануєш. Любов нашу, щесце нашо навше розлучуєш. Ой, богатство, ой, прекляте, чом шветом пануєш. Любов нашу, щесце нашо навше розлучуєш. Пиєм винко, горке пиєм, бо ме душа болї. Нє дали ми вжац дзивчину, цо шерцу по волї. А у наших младих шерцох рана ше отвера. Квиток щесца и любови пре єй умера. А у наших младих шерцох рана ше отвера. Квиток щесца и любови пре єй умера. Ой, богатство, ой, прекляте, чом шветом пануєш. Любов нашу, щесце нашо навше розлучуєш. Ой, богатство, ой, прекляте, чом шветом пануєш. Любов нашу, щесце нашо навше розлучуєш. Любов, щесце навше розлучуєш. Кед смерканя нам принєшу мирни сни и у моли кед ше транца слунково днї, теди знам придзеш ти, придзеш ти, теди знам придзеш ти, придзеш ти. Кажди вечар, кажди вечар станєш попод облак мой. Чекам я, чекам вше на приход твой. Чекам я, чекам вше на приход твой. Най цо скорей, най цо скорей прейдзе дзень, най викукню гвизди гевди, то я сцем. Поведз нам, придзеш ти, придзеш ти. Поведз нам, придзеш ти, придзеш ти. Кажди вечар, кажди вечар станєш побод облак мой. Чекам я, чекам вше на приход твой. Чекам я, чекам вше на приход твой. Каждому авторови найвекше припознанє кед шпиванка зажиє у народзе и кажда ю чувствує як свою, кед ше шпива на свадзбох, вешельох, фестивалох. Шпиванка Червени чижмочки настала 2013. року и уж є медзи найпопуларнєйшима и найдзечнєйше слуханима. Велї уж вообще нє знаю спод чийого пирка настала, та най здогаднєме же музику написал Мирослав Пап, слова Мирослава Даждию, а за нєшка ю аранжмански обдумал Мирослав Пап. Дарина Михняк, побиднїца на змаганю за найкрасши глас на тогорочней Червеней ружи, ма чесц представиц вам тоту шпиванку. Михал Барна, наш познати интерпретатор, опробовал ше и як композитор на нашим фестивалу. У любови ґу музики провадзела го супруга Радмила и потримуюци го написала слова за шпиванку Бетяр и нялкошка. Шпиванку сце премиєрно могли чуц на 21. Ружовей заградки 2011. року. Нови аранжман написал Ервин Малина, а одшпива ю Александра Колбас. Мамка ме моя чувала, бо веселу душу мам. Чиж ми червени нє дала, я их себе ушиц дам. Чижмочка на ножки крашнє будзе стац, будзе мой, котри шме до танцу ме вжац. Мойо чижми дуркаци, очи красни патраци, а у карчми гудаци мнє нє буду грац. Зоз чижмами подуркам, а на хлапцох поджмуркам, лєм єдному ошмикам, та го побочкам. Мамка ми моя бранєла, купиц чижми нє сцела. А я патраци очима свою мамку нє слухам. Чижмочка на ножки крашнє будзе стац, будзе мой, котри шме до танцу ме вжац. Мойо чижми дуркаци, очи красни патраци, а у карчми гудаци мнє нє буду грац. Зоз чижмами подуркам, а на хлапцох поджмуркам, лєм єдному ошмикам, та го побочкам. По тих чижмох най ме кажде зна. Чижмочка на ножки крашнє будзе стац, будзе мой, котри шме до танцу ме вжац. Мойо чижми дуркаци, очи красни патраци, а у карчми гудаци мнє лєм буду грац. Зоз чижмами подуркам, а на хлапцох пожмуркам, лєм єдном ошмих дам, та го побочкам. Давно обачела, такой сом ше запатрела, як ти шпиваш и танцуєш, на де тя раз догадуєш. Любов квитнє як ружа, вежнєм тебе я за мужа. Ти ме вежнї за женочку, та будеш мац красавочку. Любов квитнє як ружа, вежнєм тебе я за мужа. Ти ме вежнї за женочку, та будеш мац красавочку. Чи ми очка мам шугаю, мнє у краю шицки знаю, як ше шмишкам, зажмуркуєм, на ня кошку здогадуєм. Полюбела сом Петяра, будзе зоз нас красна пара. Єдну старосц дочекаме, у любови випитаме. Полюбела сом Петяра, будзе зоз нас красна пара. Єдну старосц дочекаме, у любови випитаме. Часто знаме пригваряц же маме вельо смутни шпиванки. Наш народ през музику мальовал каждодньовосц, а обставини у котрих жил нє вше були лєгки и весели. Но на тим фестивалу настали и числени шпиванки котри нас зоз своїм швидким и веселим ритмом знали розвешелїц и виволац ошмих и безбрижни чувства. Я дзивочка праве єдна з таких. Премиєрно є одшпивана 2011. року на 21. Ружовей заградки. На народни текст музику написал Михал Лїкар, а за нєшкайше виводзенє єй випатрунок обдумал Боян Милинкович. Вибрала ю одшпивац Мирела Тимко. Ярнї диждж скриє ми слизи, бо нє було любови досц. То єден зоз стихох остатнєй шпиванки котра будзе виведзена у ревиялней часци нашого фестивала. Верим же сце препознали слова єдней з найкрасших баладох, котрей час потвердзел квалитет, бо ю людзе любя и дзечнє слухаю. Перши раз є виведзена 2000. року на 10. Ружовей заградки. Мирослав Пап и Мирослава Даждию ю обдумали як дуетску писню, а нєшка за єй нови випатрунок задлужени Ервин Малина. Танита Ходак и Мирослав Малацко вибрали праве тоту шпиванку и зоз свою вше окреме виразну интерпретацию наздаваме ше же дотхню вашо шерца. Ружа млада, як и ружа маю. Але людзе, як нє людзе, уж ме охваряю. Же нє памятам, гуторя, же нє любим робиц, же ше любим поприберац и параднє ходзиц. Же нє памятам, гуторя, же нє любим робиц, же ше любим поприберац и параднє ходзиц. А на биду таке ширя, же лєм щесце губим, же єдного ше нє тримам, але шицких любим. И заш о мнє так гуторя, же нє любим робиц, же ше любим поприберац и параднє ходзиц. И заш о мнє так гуторя, же нє любим робиц, же ше любим поприберац и параднє ходзиц. Заблїсла любов тей ноци давней, твой мили ошмих, то бул мой швет, а вец сце вжали нови швитаня и шицко спрело, спрело як квет. А вец сце вжали нови швитаня и шицко спрело як квет. Ярни диждж скриє ми снїзи, скриє ми снїзи. Бо нє було любови досц. Ярни диждж скриє ми снїзи, скриє ми снїзи. Боль у шерцу будзе ми осц. Скриє ми снїзи. Бо нє було любови досц. Ярни диждж скриє ми снїзи, скриє ми снїзи. Боль у шерцу будзе ми осц. Там дзе идзеш, синь щешлїво пред тобу, драги, пред тобу швет и мойо мено нє споминай, бо за мнє вецей любови нєт. И мойо мено нє споминай, бо за мнє